Nyob zoo na, nyob zoo tsoom nyuam nyuj sawv daws na. Hnub no kuv muab kuv tus me nyuam nyuj kab laug tsov thau tawm rau peb saib ua si na. Ntu no tsis tau tso sib nraus li lawm, khav tag zog li na. Tso ces dhia pab pawg ntws cuag kab tua cos no xwb ntag na. Hnub no khav heev lawm na, twb muab tus phim tso sib nraus tau na. Nyuam qhuav yuav los tau tsis ntev thiab xwb. Nws lub mas tais nrau yus yeej paub yeej txaus siab txaus nyiam tas zog li na. Ua hauj lwm nyob tsev muaj es, luag tshaib plab ces luag nkag es npus fej haus Pepsi ua dej. Koj ces noj mov ntse dej, haus koj lub neej ces noj qhia es ntsw ntse.